Dún chuid is mó tá an rud physiciúil a tharla. Tá man an é sin a chur leatíh chuid mhaith. Ach an smacht intinne a fuair an duine seo orm. Go raibh sé an an mé a chiúnú mé a chuine le mo host fa tréimh se fada gailann sé sin orm. Agus is ilomad bailach gur féidir leis teachta in éidir dúíort. Dorachtas na híthe, ciúnas na híthe, lár na híthe, lair leaba gan bheith an chola agus an rute riomh a timpeall a gCluain. Tá cinál ciontocht nó an gilt a baint leis. Dúnsa sé mission iad ag 7 Is léir lena chasnaí cuairte gur lean sé ionsaí daoine óhad ina dhiaidh sin. Agus aíonn tún sin gur tús cúis lena honsaithe sin a rinneadh ar dhaoine eile.